Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingshna ya kaya Musiang Market Complex Jowai keberalong kum ki phangit ni ki khamat upat ba ka than Giant Hills namar kajing sakut kajingshna la bun snam an sai I ya kajing kalah ka bakhat du hadien ba ka sarkar MDA babenta bayalam ke NPP kelarai ban sedang biang ya kajing te ya ka kum kadak ban sedang biang ya ka kam labu e umau nong rem ban pen bha ya kaya Musiang da usembut menteri rang ba ka jela uba snya bhalang dhar hayau Musiang Jowai hakasngi tho adiang menta ka tayo Haganil singi laya don lang WMLE ke Jowai bat uchairman muda uba wailat Miki Shila, CM JHADC uba Thombor Shiwat, Deputy Commissioner ke West Giant Hills uba BS Solia IS, Superintendent of Police ke West Giant Hills C30 MPS, Secretary ke PWD Road and Building uba BW Pira nalor kiwe. Uba snya balang dhar ula buru ya umau nong rim ban shnai ki surok ki bagentup ya ke jingjrong, kabalai pupra point chispa 100 kilometer Hak jinglot barok balakot syaka san paukulur nak benta ban kentiu ke jingpenya so ha Jowai constituency kata ke Surok Jowai Yalong Salaro Litang Madur Thame Niriang bat Mukla nalor ke jingshna ke Surok LNKT hapok ke PMGSY ke Surok Jongsha Karang ke bapenya so ke Niriang hadu nong jrong bat ke Surok Sabak Muswang hapok jongka RIDF Hadir ke Jialang ubasnya balang dahar ula pelipat ba ya ke annex building jong ke Jowai Circuit House Halum Soyung New Hill kebalati da ke jinglot ke ba R point khat sau kulur tingkah. Haba kerana kena ke sengi ubasnya balang dahar ula pentip ba ke sarkar MDA ke shim ya ke rai ban sedang biang ya ke jingte ya ke Musiang Market Complex ha ke jinglot barok ke ba R pesan point handle kulur tingkah ha ke ba upper khat hinge udai u kontraktor bala kemilenti ba anla ban pendap hapo R pesau benai ula pens kamru ba kana project anda ladap kan ajimento shibu ni kinong khayi bar kinong shongshong jong ka than Giant Hills Ako illegal problem ko kontaktor warin court case na day daw sa analis ng mga kamusloy ko jak na bumili nga. Handay lang ba yung stone official gawin ng Piluli Roads and Buildings. Kaya stuck liyo dinayo ki somehow yegaw close incomplete you prepare DPR me katamar khanaw malik ni ro detail ka ni the sanction ya ng around 2 point yaw pula total sanction the kurigala ng redevelopment sa na to man project ko ite report ite daw ito redevelopment tawahin diyan na imo full confidence the completion period po ito ang som na itang dati kanawe umabakad hingga wini ko naktor tofa ka state yung dyan kuwa wekino wahi hapon po sa state ay wini that one of the best conductor ng district yung isang surong kanay doro ka-record ko dyo iwan mo na magkaya mo yung kundi mo ko ito arba katay ko yung secretary kita ko lang kaya lang tulbo na uwi mo kaya yun kita umang kawang muli ro kanin project kami to on construction and improvement different roads kam na kanabo to yung lake ni ro uli sinang rem lang kawasan pa ko ka nangkat am sa solid project ko mula lang ni PMGSY RF unity mai kusnem lang kini project to one sa yung kundi ko ito klangwa yung nong ipaiba kumaya yung Maluma bilang nawaya wayhat daman ida bilang putut kami nung pendig iti nung yo ay gaya porobian ana unity dan to kini asem yu wi ya ikski yo wi wan ra ya garo yo pa yo wi wan ra ya economic yo wi yo manne kini gaya upanga in different shapes mana de gaya museng dan it will be a game changers kam tamil laya laya atan kami yo How you uchna you completely avoid. Kamu murka mandu mensuado miru man exactly kalau the slam gitor. And katu kani challenges ko face kam kedipan na ini badan ko uchna you dan ko uchna you di bola um. Am bikin change bo hawa hanin le dan yuti ichania he ko official ko ni ne buta jimbai won yu bi taw kwa ya ya ko dep ko asna. Kejin sekian kamu mau mele opini
kat kini projek dara ini tahu kamu tuku yang riok yakot yang imang salang kamtan sinjuk kerang bak senang yang nang ini berkamjur lagi perloks di different NGOs joyo ini na jo gitu naro hawa ini one of the programs for is kasil na jo yang nujoro iman ini NGO jaya sinjuk kerang bak so butuh yang kayak mana berapa depan nung mang ini mau itu dewa kerpang dong ni mudah kolam dengan kolam pau menjadi Commission yang itu kuat yang pendek saya tahu ujian. Apa sahaja buat apa orang? Memang problem bukan. Ke problem kuat hidup dia alang bui kami nabi kemat nabi. Ujian di bukan dari projek lek feel kita wujud start feel politik perapi. Lek politik hiu tu lek politik spi saat kaya ini kepada partai orang bui. Cikrut pertama ujian cikrut kedongkang. Ketutup man kejuntuk rumah negara ngakau orang bidaya Muslim berkawi kat kau mang Muslim dan tidak bertahan wajib jadi ubur orang dengan butundik iule ikan tu ule yang sampai nebah ada cik hidup aku kami kesal interest kita ibak yang itu lupa lagi jauh lupa lagi engkau ilek dari forma sini lupa mulai ini ikaman yang makam ton kau dari ngam ton nong beden ton nong kai ku ngai kamran yang ada pendek yang saat ini ku hek yang black dengan cara sih. Lalu pian mikir lang yang black ngamal lah. Ke politik juga mau cisin dari hati sansnem kapras pak arus sanksi untuk politik gimana sih dia pakalabi. Neba Andy group nak bertanya self interest kongki wangjon kun mo ngeliat bistig lah homi hanya kerpar ini sama baru betul mustad ya kerelang kamtam ulu yang kiri municipal office ya uji wan rak sekin ya parmen lam filio mang di bistig ni koi ko pala dan murah animan bergo yo supa ye cek dan murah di sini Kewi cai kenang kewi ke burung, yang mani ke Greenfield District nangi. Ni hak segaru ada propose dari saya tahu bukan. Lagi ini, dan memang kata orang percang saya modern dengan lampu hek mulai. Desman tunggu borok di paiba. Kita Muslim dan yoi. Kuai hektor yang akan tampak usul ini pending isu for the last 2 years. Tahuan kami tahu kena support lebih baik. Bonsin way you ni dah mitok sebenarnya dah. Kalau sedang di TV, ngakan mau di por awri tahu macam ini. Dan mungkin, anda berbunyi harus sok tekan pudak putrok. Mana jangan dah boleh buat dia kacau lagi atau le ukang dia. Temenutin di por orang hak bayar di orang sok. Ketutup ke negative mindset, ke negative thinking. Bila doa yang berperan bisnes kamu di Muslim macam tu. Kalau doa yang berhasil ubran itu cuma. Udah sekeminister ke dalam rumah, daura di rock office kita. Yang rak nak change di office di sini pun mana yang one of the best mall in district ini. Yang like to like Shillong, yang like to like ini lah. Tapi kita orang ni boleh lebih kuat yang amal orang ada primitif baik dalam ini baik orang. Hai porjok urko mawailat ke sport baik iklam rai. Chicken tail usik mister. Kini saya dah jual dengan kewin disebut itu. Handai lama ke parking. Yusram boleh kita biar sang seni ini mindu keluar di luar. Permit ada mana tay. Kini surat kodang mention MLA ni kini jual bypass. Worok baik desa nolu. Hamau ni betul demi tak poin lang ini. Kini ke bypass untuk cheese po lam Muslim di dalam ini dengan beli kapal bypass. Ketahui bahawa tourism komplek bukan hai tai. Kita sanksi liau sanklon. Yurti kita lebih hapor hapor.
Daw ay phone cho, kata ko daw po minimum sa sang papu, dan ko na sa tiro ay tay. Yo ku ro yo pare yo ku tourism yo kam kai. Kini ki banai ko det nang long sigwin tourism spot pa aja, lo kamon ku ye yo ko lamba tourism sector. Bon ko sa tu bakla. Jo yu people social media jo en program start. Ila ini disorkar puluh besar turis naik kam sak kam tem kampuk pena. Kadang kelam ni kemudian puluh kimia, kau kan tahu lah. Man baik diginung kelam diginung lain pakai. The government has already one development. What to yok mesti. Entah macam. Baik lembaga ciri blossom kurang dek lagi mari dek yok kehidup pak. Warak pertanyaan itu orang kali apa ini kita selong membuat iwadok kartu budi rakyat dia bonian. Budi rakyat itu akon. Udah wando beradam, kita tak explore we kebertuit kenang di warai pura, maka kita state ko maya we. Tentu explore we bertuit. How one festival, how one investor, dia orang tak yupi. Nada kaya malu malah apa umrah yang festival asli. Beyond itu kampung dan festival, minimum dan apa asli. Menduna kita ibak yang bertanya nongin dunia pun kan, kudai kuai, kudai ti, kudai jai, kudai senatan. Kita enggak investment yang kita puku. Kami ke potensial you wan rai teknologi ekonomi tuk lembaga tourism ini. Tanggal ini kami nong som satu ikut dori tu berapa. Jauh koi jual. Pai kenuk sang kintam cakap area seorang. Hei tayo pernah melakukan tourism itu kenal yang berjalan tourism itu. Enggak terbang fully depend tourism sektor. Jadi kuat menurut orang kita yang di distrik tu yang awal Malay lebih dekat dengan Vitron dengan Malay. Kuat yang mana itu win tourism destination wah state kau ni. Ngai por transport minister. Aja katra. Kuru tahu mencari utang tol gate mana apa mereka yang apa. Ang iban ke data yang kabun beli kari turis ko hier sisi chasilong. Lalu ni garo. Ang isarong bakla niya hujar sam spak beli kari turis ko wan jong ke chpok mekanya. Dan niya hujar beli kari into do so mangi arpau prajaru. Dan arpau prajaru perlu kita sejaru kita karon deh. Kaya tak leklu. Lekru dulu lepa si untuk lepa pur cuma. Itu dah kalau tak sadar berapa lepa pur pesa walok pasti ni. Walok itu untuk orang lebih. Kita orang developments, kita orang ekonomi. Nilian yang na. Senyawa yang lebih. Senyawa kamu demi serang bang bayi tu. Senyawa jelas naik, senyawa jerong ada ini tuan. Wau yo, ubok mo nangrin, ya keni ke yau. Kau ini wang ngapok ringung jai dia ke yogi. Boy, ciseng ke sini kau dah jo example gibru gedong di dan keni tak ke boro yang di jai dia. Kau dah sak dah kipau tulis senang tak tu. Orang ni kesini ambilnya ni orang ngawal lu kerajai. Untuk kini tak berjinjok yang ngan yang ibarat. Ngai ku belai yang dok ku dah penyok yang ni skim. Nelan yang district council. Ku belai yang hidang ni kemat tadi di por. Tiba ya dan percang dia lagi. Ketua ye penorlong. Kani to kejinjok yang iwarok tengah cima yang dikekukup kuplay lang yang warok ku dan talang. Wong kercanan cerut-cerut pangana kuplay yang dok senjuk ang mak cnom. Boleh jo solusi ni isu na pot support. Isay malang ni uper. Ngai kuplay yang ni baik ni por. Lembay kecing risk yang ki walis yang ki. Nang ya oboro na kau nang nikmat. Tani ngaji mai ni ke kebu gani tok kamu orang ni tok berjingjok ke yong na Henry ke jingjok yong lang yong i baro. Kani penyo magadak yong ke jingi krek lang ke yong i. Ke yo i pung olong wa yong ni umunom ni. But Henry kamu jo ong gi ke kam tok kut kedukat hiwai monom rin ni.
Henry ga kam go to rak man go rak chakna Henry ga UP ya ka jing serious ki yoki na kaliang ga yong nga ka UMLA nei yang yong ga department nei yang yong ga sarkar nei yang yong ga district council ka jing serious ki yoki bat nga ngai scam mo ku belai ya yo contractor wo yo ya kani ka project bat yuluti ya tam na yo ubo record ni ole yo chna record tam le kani ka tender to time mai ipor yang ka to pundebu art house so benai banga ngam art tetino ke capacity yang new contractor ngai yuluti wo chna record pundebu chwa art house so benai yang ni ka ya kate to kajing kerpat kajing yuluti yang na nei ba kajing trang kajing angot yang I to yo sachisin kani ka yaw yo wan yang kita ginong chong yaw gipli ginong chong yaw bu chong ai ta yaw tum me hadon me kasni lakat itu sistem su bai ki ye ka bai renew man la usnen du jing yo luti ko to man da dek ke yaw yo biang I wan chong yaw ta ga nga memang ke na ka mo ne yo luti da ka jing ye kre lang yo I waro kam de kre ka ni sistem yo luti yo ye kre lang yang sachi sen yo pendek ye ni yaw hei por iwo biang bat nang yo jing toy inong song chnong yong kerilum chain tiang ke yobi takamul ti pinni to kani ga yaw hosnem araja khaar dastangika tenai daw kamon ong ning ambandi o ye chadin tehti por dedek yo gi malumala de kheni katkam de yobi ye gini gi bade ye nyadon ne ga si malumala ke jin pelut heini to malumala ida subud nalor de ega donor haiti por ruplur le paudela rengkat ke share yang district council mandade ne tu perchang biang iga ustad te biang idang bet poisa jingerak yo kontraktor biang sekaman rupau tamlak ne tu lada ken iga malumala hawa hanen do udah invest ini to tepoy ke kam nyapro teman de mana sangat ini ke kre kadang dia ada pak yang tidak re-estimate yang ini hadok wo pendek yang kini kayau happy for the sanction amount the poi go kama arpang 20 tam but hadir pada pun tendari the poi ga amount arpang 1 crore point rupau lang tegani to ka tender walu tada kai ga total amount yang kini kayau na perlu di to arpang 1 plus nyau depoi ke melumala cengli pau aku banwa kwa sure ya kinong chnong yong ka chnong juai ye kinong chong yau ye ke district council woto in open sanction na ni ye ke project the check ile ya ka chingklan ye ka strength yong kani ne ba de yoy gidi ginar to the slam de des bon gidi chapo le tu de in foundation bon gidi ginar de de house slam Tapi orang bertang piboy le, hagajing sa kayong ida le, jam le sa ai. Henry kwa ako na iti bebek pa iden na MIT. Wo one check iya ka strength, hagajing klan. Yong kanigayaw na ibenta ka safety ni yong pinong chong yaw. Kada egi report, hadin mo egi report kan kada yo yung chnay ka full estimate na ibenta wo pendek iya kanigayaw. Kada mo ang ni unity yaw. Wa sachi sen lang ba ka jingi kre lang yo ga kundet yo wa ka ni ga yaw im yang ko